Hast du jewist, du kaust nich produktiv un kreativ toojlikj sennen? Ekj weet nich, aus ekj daut jleew. Well, du woascht von doa aungonen. So, waut wudd produktiv sennen? Waut wudd du explaining? Well, ekj wudd sajen, fa daut Wuat mol oppkjeem wia en de, aus de Fabrikjen, de Industrial Age, aus de Menschen aul en Fabrikjen schaufen deeden. Jo. Daut wia, woo väl dee produzieren kunnen en een Dach. Woo väl dee kunnen rutschiewen. Woo väl dee jedonen kunnen kjrieen. So, je mea du jedonen kjrichst, je dolla produktiv woascht du. That's right, jo. Okay. Ooda kreativ. Kreativ fa mie, ekj jleich daut Wuat soo, fa mie daut meent, niee Dinja en de Welt nenbrinjen. Derch Ideeen, derch Dinja, waut wie moaken. So, wan du Jeschichten. Trubbel wurscht han, dan wurscht du een Deel veschiedne Ideeen han, du weetst nich, waut du woascht schaufen, oba du hast een Deel Ideeen, woo du wurscht han fixen. Jo, daut kaun, jo. Eena wudd kjennen sajen, something moaken von nuscht. Von null bat eent. Jo, actually, woo wudd ekj dit hia? Creativity, daut es von null bat eent. Du motst something, waut nich mott oppkomen, something mott en de Welt nenkomen. Un productivity es von eent bat 100. Du motst von moaken. Hey, so du hast jrod explained, wuarom wie nich kjennen produktiv un kreativ toojlikj sennen. Wan du nuscht hast, kaust du nich produktiv sennen. That's right. Du motst eemol eene Idee han. Jo. Un oba dan motst du dän Idee applyen un wan et schauft, dan produktiv woaren un dan repeating. Ekj funk een soo interesting, een soo interessaunten Sauz opp Internet. Daut sajcht, daut es dit. Wuarom wie nich jenuach kreativ sent un dolla bloos produktiv. De Trubbel es, daut ons Vestaunt es soo efficient. Dee es soo fein en Energy spoaren. Du wurscht veleicht even kjennen sajen, daut es met Fuel. See, ons Brain, dee kaun et seenen, wan du eene Aunjewanheit jemoakt hast. Un dan woat dee sikj oppspikjren. Un daut woat dee emma wadaholen. So, dee jleicht nich niee Dinja uttofinjen. Hast mol äwa jedocht, wan du zemorjes oppstonen deist, wan du sest äwa jieda kjlienet Dinkj grubbeln, du wurscht nich mol ut de Däa rutkomen. Daut es, wan du jieda kjliene Decision motst. Jieda Entscheidungen, wanea, jo, waut ekj well auntrakjen, woo. Von däm Moment, wua du oppwakst, du wurscht motten denkjen, ekj well miene Uagen opmoaken. Daut es daut. Jo, jo, daut es jieda. Aules. Aules. Jo. Wan kjeene Aunjewanheit wia. So, wan daut Vestaunt aules must doonen, dan wudd wie sea boolt utpoaren. Jo, wie wudden groot oppjewakjt sennen un dan aul wada meed sennen, reed toom schlopen. Okay. So, daut Vestaunt, daut es soo aunprogrammeet, daut daut well Aunjewanheit moaken, daut es soo scheen aus mäajlich. Daut wie kjennen Energy spoaren fa de Dinja, waut wichtich sent. Exactly. Un daut es wuarom wie foaken een kjlien bät Trubbel haben met kreativ sennen. So niee Dinja utfiguren, wiels daut brukt soo väl mea Energy, aus wan du bloos produktiv best un du deist een Dinkj äwa un äwa, waut fa die aul fa lang jeschauft haft. Jo. Daut actually makes sense. Actually, just wan du nu von räden deist, es daut jieda Dinkj, waut wie zemorjes doonen, derch dän Dach. Du hast noch something else, waut, daut Wuat Decision Fatigue, meed woaren von Entscheidungen. Daut es een bät daut änelje, nich? Oba wie haben daut eene Batterie ooda een Tank, soo väl Entscheidungen kjenn wie moaken em Dach, jo, waut de Tank ladich woat. So, I mean, ekj hia fa ons Mark Zuckerberg ooda Menschen, waut de groote Businesses runnen, daut dee wudden proowen von Aunfank Dach, bat see bat äare Oabeit sent, bat äa Business, daut see wudden soo weinich Entscheidungen moaken aus mäajlich. Daut es nich, even sennen, de Closet, du hast bloos eene Kjleeda. Freestikj, du hast bloos eene Moltiet, waut du jieda Dach äten deist. Wonikj, du hast bloos eene Wonikj, meist äwa nuscht. Du hast aules soo aunprogrammeet, daut wan du bie de Oabeit best, dan kaust du diene ieeschte Entscheidunk moaken. Daut jleich ekj actually. Daut moakt mie Senn, wan wie haben, soo aus du sajchst, wie haben een Tank, wie haben bloos soo väl Energy dän Dach. Jo. Wan du daut fuaz brukst, om aundre Dinja ooda Dinja, waut nich soo wichtich sent, Entscheidungen träfen, dan, wan du bie daut Wichtje best, dan best du aul fatigued ooda meed. Jo. Jo, daut moakt mie Senn. Un ekj, dus ekj haud hia soo von, ekj jinkj met je een von miene oole Doagsbieekja derch. Just een bät waut ekj, ekj meen, ekj hab aul von dit Fäaten doavon jeschräwen, een bät äwa jegrabbelt. Un een Dinkj, waut ekj doa haud aunjeschräwen, daut en de margins wia, woo daut aum een Dach kjeem ekj no Hus. Soo, wuarom sent dit wia, aus ekj utschaufen deed. Un een Dach, ekj kjeem no Hus. Un nu hab ekj noch, wuarom sent nu onjefäa, ekj hab noch eemol 3 Stunden. frie. Un ekj wudd kjennen mien side hustle doonen, mien, waut emma een Dinkj aunfangen. Oba ekj deed never, wiels ekj wia väl too meed. Soo dan säd ekj, ekj haud nich een time management problem, ekj haud een energy management. Ekj haud nich jenuach energy, bie een Dach to noch daut äwaje doonen. Okay. Ekj wia aul too tiedich utjepart. Un ekj jleew, daut wudd veleicht een bät soo doonen hangonen, waut du von rätst. Jo. Jo, probably so. Un hast mol ever eene Solution jefungen fa daut, eene Leesunk? Daut du, saj wie mol, de latste 3 Stunden noch Energy kjrichst? Well, I mean, daut es nich eene recommended solution. Een groot Cup of Coffee drinkjen. Daut wia noch aus en miene vebiestade Joaren, dan wudd ekj noch soont jedonen haben. Okay. Nu nich mea? Nu nich mea. Jo, dan schlop ekj bloos perhaps nich. Jo, un dan dän näakjsten Dach, dan es diene Tank mol Viedel voll. Ooda, jo, dan fang ekj mol met Message aun. Jo. Dan mott ekj noch tweemol soo väl Koffe drinkjen. Hast du eene Leesunk? Ekj mott trigj denkjen aun een Podcast, waut wie recording deeden, von wua wie vetalden, ekj weet nich, aus du noch denkjst, daut du motst bäta schaufen, aus du kaust. Es een Mensch, dee kaun veleicht 8 Stunden sea schaufen, de näakjste kaun 6 un de aundre veleicht 3. Soo, du motst bäta met kjikjen, woo handle ekj pressure un woo väl Entscheidungen kaun ekj träfen dän Dach. Un wan du daut eemol een bät weetst, dan jleew ekj, sust du dien Dach best du nu aunstalen. Wan mie lat soo, okay, du kaust dien Vestaunt niee Dinja lieren, oba waut et es enjesat en die von Jeburt aun, wäa du best, un daut kaust du nich endren. Jo. Foaken, mie jeit daut noch mol soo, daut, ah, ekj wensch, ekj kunn soo aus dee, ooda aus jana. Un dan mott ekj äwa trigj kjikjen, okay, veleicht kaun ekj dit bäta aus dee. Ooda ekj mott bloos tofräd sennen met, ekj kaun nich gaunz soo sennen, oba met daut, waut ekj hab, doa well ekj mien Bastet jäwen. Ekj weet nich, aus et sense moakt. Jo, daut moakt mie Senn. Jo. Soo, bloos recognizing, wan ekj eemol ut sie, fine, dan go ekj mie fräwen, bloos om daut miene Tank wada voll es, om daut ekj soo sea schaufen kaun, aus waut ekj dän Dach dan kaun. Jo. Soo, jo, dee Tiet, waut die jeft, es dän Energy, bloos brucken, waut dee ladich es, dan nich mea. Jo. Jlikj noch en Deficit nengonen. Exactly. Näakjsten, dan hast näakjsten noch Schult. Ooda een Koffe drinkjen. Ekj jleew, Koffe drinkjen, fa mie, daut wudd sennen, daut no de Bank gonen un mea Jelt rutnämen, aus waut du comfortable met best. Een Loan rutnämen. Daut es waut daut. Soo näakjsten Dach toolst Interest. That's right. Un dan moakst mea Schult, om de Interest betolen, un dan woat de Interest hecha. Jo, dan foascht en Casino un Oh. Waut? Proowst dien Jelt doa trigj to moaken. No, see. Daut es nich eene feine Idee. No. Jo. Ah. Ekj hab hia een poa Definitions, groots von waut produktiv denkjen es un waut kreativ es, waut ekj docht, waut sea interessaunt wia. Soo, produktiv denkjen wudd ekj sajen, wan du een Trubbel hast, dan jeist du doa aun met disen Senn, ekj hab eene Solution, waut mie Senn moakt un waut ea aul jeschauft haft, un daut doo ekj, onen doa lang to äwagrabbeln. Ekj see, best en Trubbel, ekj go un ekj solve daut. Wan du kreativ denkjen deist, dan es daut, ekj hab dis Trubbel hia, okay, nu sat ekj veleicht een kjlien bät trigj un ekj grabbel, okay, waut fa Solutions kaun ekj aules, waut fa Leesungen wudd daut Problem aules kjennen haben? Dan hast du veschiedne Ideas, jlikj bloos onbedinjt een. Un foaken hast du soone Idee, waut een aundra Mensch noch never nich mol jehaut haft. Un daut es von wua Inventions herkomen. Jo, daut actually, daut moakt Senn, jo. Ekj funk een interessauntet Bilt. Ekj haud die mol jewäsen. Jo. Okay, soo, hia hab wie twee Kjap bowen. Dee aun de rajchte Sied, daut es dee, waut du produktiv best, un dee aun de linkje Sied, daut es dee, waut du kreativ best. En dän ieeschten, du hast en de Medd een Kulla, daut sajcht de Auntwuat. En doarom, doa sent een Deel Kullasch, daut sajcht een Fact. En woo wudd een Fact sennen en Plautdietsch? Ekj denkj, waut daut soo es, ooda waut de, du kaust die nich met strieden, daut es waut daut es. Daut es waut daut es, jo. Un aul dee kjliene Kullasch, waut doa Fact bie sent, dee gonen to de Auntwuat. Okay, soo du weetst aul, waut daut soo es, un met daut moakst du de Entscheidunk, daut es eene Auntwuat. Exactly. A logical solution. Jo. Jo. Versus aun de linkje Sied, dän Kopp, du hast en de Medd een Kulla, daut sajcht Froag, un dan gonen doa väl rut, un doa sent een Deel Kullasch met Ideeen. Soo, du hast eene Froag, okay, woo wudd daut Dinkj kjennen schaufen, ooda woo wudd ekj dit kjennen leesen? Un dan hast du aul dise Ideas, woo daut veleicht wudd kjennen schaufen, oba du weetst nich, nä, waut et schauft. Waut du utjefungen hast. I like that. Daut moakt mie actually doll Senn. Daut wia, ekj mott emma wada pausing. Waut wudd een good example sennen von something, wua somewhere, wua du han een sea eefachet Dinkj, een out of the box solution fa je. Sliced bread. Ah. There you go. Jo. Ekj haud fa dit jerät, hoolen wie daut bie daut. Ekj kaun je review doonen un wan nich too bad, lot dan. Jo, so, well, soo een good example wudd sennen, dee sajen jo emma, nothing better, no, the best thing since sliced bread. So, dee sajen es daut, wan du eene Sach, eene Idee hast, eene Business Idee, dee sajen, daut es de baste Idee, waut see ever jehaut haben, von dan waut dee mol utfinjen kunnen em Broot, aul verhäa to schnieden, aunluschen, daut rutschekjen. Daut wudd een Example sennen von eene creative idea. Jo. So, some, ekj weet nich, wuarom dee Solution haft jefält. Actually, dee han, daut ieeschte wudd veleicht sennen een Sandwich. Somewhere dee haft, de Tiet wia et soo, wie sauten ons biem Desch dol un eeten onse Moltiet. Jo. Un somewhere haft mol de Idee jehaut, daut mie Hunga, ooda mie fält to äten, oba ekj sie drock, ekj mott mien Äten bloos metnämen, hia wes äten. Waut doo ekj daut? Oba ekj kaun nich mien Fleesch en Haunt hoolen un daut es daut Äten, ekj hop, es een bät schmortzich. Jo. Veleicht es een bät faul, what if, ekj näm twee Bieta Tweeback, doo mien Fleesch enne Medd un soo kaun ekj daut opp dree Tweeback kaun ekj daut vollstalen un äten. So, miene Schiew kaun ekj oppäten un dan es de Fuat. Un dan somewhere else es daut biejefollen, what if ekj daut Broot, städ ekj jan daut volle Schnäden? No, een vollet Broot. Bultje. Een vollet Bultje vekjeepen doo. Oh jo. Ekj doo aul ver däm de Bieta schnieden, de aunluschen, dan haft daut aul fuaz reed un schnieden. Bruck daut nich mol oppseenen. Jo, ekj weet, aus wie Family Trips deeden, wie koften noch mol bloos soone Lust von jeschnädnet Broot un dan hinjen wie bloos Sandwiches moaken. Jo. Bruckst du nich twei schnieden, nich kjreemlen. Jo. So, jo. Jo. Daut wudd een fein Example sennen. Jo. Un nä, jo, nu es daut jlikj mau soo, wan nu es aule Canadians waut dee utschaufen, dan dee weeten krakjt von waut wie räden. Bologna Sandwich. Oba jo, daut es actually, jo, daut es een bät een aside von. Un nu wudd et een productive Dinkj sennen, nä? Jo. Nu es et produktiv, un du deist et selfst, ekj denkj, äwa un äwa un schauft. Jo, nu woat jlikj mau innovated, du dan. Jo. De Sandwich es eemol, kjeena moakt een bätren Sandwich. Daut es een Business Idea fa die. Wudd veleicht een bät schwoa sennen, daut to beaten, oba. Jo, that's right. Burrito. Ekj wudd een Burrito preferen äwa een Sandwich. Jo. No, ekj uk. Daut es leichta toom aufbieten, jo. Beschmäascht dien Boat nich soo sea. Jo. Un daut wäa jo Tweeback bie. Jo, that's right. Even better for you. More protein. Jo. I mean, mieeschte Menschen haben dise Question aul mol jehieet, oba veleicht eent, dee kaun daut nich äten. Een Hotdog, es daut een Sandwich ooda een, waut es daut aundre Dinkj? Een Taco? Woo heet dee Froag noch mol? Ekj haud am aul jehieet. Is a hotdog a sandwich? Jo, I'm not sure, man. Ekj haud daut jehieet. Daut es een, daut es jo een classic debate. Jo, ekj wull mol checken. Okay. Un haben dee ever mol een Auntwuat jekjräajen fa daut? Oh, du best bloos aun een Camp. Entweder daut es dit ooda daut es daut aundre. Okay. Okay, no, daut es de Froag. Es een Hotdog een Sandwich? Daut es de Froag. Ah. Daut es de age-old question. So, jo ooda nä? Jo. Un du woasht sea väl äwa jesträden. Soo, kjliene Mana haben sikj doa äwa derchjehoolt. Oba jo, wie woaren noch wieda von räden, oba en de Comments kjenn jie sajen, waut jie jleewen. Un dan hoolen wie ons hia noch derch. Jo. Yeah, that's a good question. Man, ekj weet nich, aus du noch irjent waut to adding hast von definition. Von Well, productivity. Een Dinkj, dus wan wie räden von productivity, dus daut hieet sikj, jo, wan wie trigjkjikjen, productivity es, daut es nich een sea meakjhaftjet Dinkj, daut hieet sikj een bät soo jreif aun, buta du best een Businessman, dan es productivity sea fein, daut meent du, waut sea väl produzieet. Oba dus hia en dolla nieet Perspective von daut jekomen, personal productivity, woo du selfst kaust productive en dien Läwen sennen. Un daut es een YouTuber, Ali Abdaal. Daut es on YouTube. Daut es een von de, daut es een bät een Productivity Space on YouTube. Daut es een von dee, dee haft sien, daut es een Productivity Formula. Daut es woo hee daut explained. Daut sajcht, daut Productivity, daut es, wie sajen, jo, daut es dien Tiet jedeelt derch woo väl, no, waut daut, no, dien, woo väl du hast rutjedonen, produzieet, jedeelt derch dien Tiet. Daut es dien Productivity. So, jo, woo väl du en een Dach kaust jedonen kjrieen. Oba du kaust productive sennen opp eene oajchte Wajch. Du kaust een Deel jedonen kjrieen, oba daut haft nuscht aunjehoolen. So, daut wudd sennen, veleicht Dinja doonen, waut doa needich sent. So, wan du west productive sennen, needje Dinja doonen, daut jedeelt derch dien Tiet. Jo, daut moakt Senn. Oba daut moakt daut du noch nich, daut moakt daut du noch onmoakhauftich. Daut es wuarom dee sajcht, du motst daut mol dän Fun Factor, mol F, fa Fun Factor, daut mott scheen gonen. Ah. Daut es de Full Productivity Formula. So, wan du een soo miserablen Dach hast, oba du hast een Deel jedonen jekjräajen, daut es nich soo väl wieet. Jo, dan, jo, daut, de Productivity es actually weinja wieet. Ekj like dee Definition. Jo. That's good. So, ekj weet nich, wua wie, okay, wua wie wellen räden von, weet jie waut, woo eena kaun productive sennen, daut es woo, jo, met waut wie haben jefungen en ons Läwen, woo eena kaun mea Dinja jedonen kjrieen, ooda woo wie sellen doa aun Creativity nengonen. Wuarom doo wie nich beides een kjlien bät aunschnieden? Okay. Ooda wua wie mol, jo, so, du rätst von waut wie en ons Läwen utjefungen haben, aun Experience, jo, woo wie dolla produktiv kjennen woaren. Jo. Ekj mott sajen, een Dinkj fa mie wia, aunfangen toom Gym to foaren. Daut es wan ekj zemorjes mien Kjarpa derch ieescht waut Schwoaret checken deed. Aum Aunfank haud ekj dän Gloowen, ekj wudd meed sennen derch dän Dach. Oba aus ekj een poa Mol proowen deed, fa een poa Wäakj, dan wort ekj en, ekj haud mea Energy derch dän Dach. Un ekj wia dolla produktiv. Ieescht wia mien Vestaunt wia oppjewakjt. Ekj haud, soo daut es daut, ekj haud daut schwoaste Dinkj aul jedonen fa dän Dach. So mien Vestaunt jleeft, von nu aun woat aules leichta sennen. So, wan ekj nich wia toom Gym jefoaren, veleicht een Dinkj, waut mie wia schwierich jescheenen haud, nu haud ekj aul een schwoaret Dinkj zemorjes jedonen, nu jleeft mien Vestaunt, ah, dit es goanich soo schwierich. Jo. So, ekj kunn väl bosja äwakomen. Jo. Un dan just, daut wudd met aungonen, soo aus ekj jleew, morning routines. So, waut du dien zemorjes, waut du jieda zemorjes deist, ekj jleew, es sea wichtich. I mean, doa sent gaunze Bieekja von jeschräwen, waut du zemorjes deist, ooda waut du dän gaunzen Dach sat. Jo. Un, I mean, wurscht du kjennen twee Dinja en daut, ekj weet daut change sea väl, oba daut es mol een morning routine, waut du jehaut hast, waut du sajchst, waut du fa die de perfect morning routine jewast es, ooda hast du een ideal morning routine, waut du veleicht noch wurscht wellen haben? Ekj hab waut Dinja utjeprooft. Un ekj wudd sajen, eent von de baste, waut ekj bat nu jejlikjt hab, es om Klock 4, well, haulf 5 oppstonen. Un dan mie either een Koffe moaken ooda waut emma. Un mie bie Stool saten un ekj läs een Buak, waut ekj läsen well. Bat to mien Vestaunt sach oppwakjen. Un dan fangt hee aun to dreien. Un no soo un soo lange Tiet, veleicht eene haulwe Stund, 40 Minuten, moak ekj mie reed fa toom Gym. Un dan sie ekj doa fa eene Stund doa ooda noch schwoa häwen. Daut spieet sikj mie soo, okay, hia es daut Dinkj, wuarom ekj wua fa däm läsen es, wan ekj fuaz nom Gym foa un ekj hab nich Headphones met, un ekj hia fuaz de lude Musik, ieescht woat daut dän Tone Setting fa mien Dach. Daut es daut ieeschte Dinkj, waut en mien Vestaunt aunkomt, es soon hyped up Musik. Jo. Un ekj wudd sajen, daut deit mien Productivity een bät hindren derch dän Dach. So, ekj wudd leewa mien Vestaunt ieescht mol fellen met ieescht waut, wua mien Vestaunt wecklen kaun, ieescht een Idea ooda waut. Jo. Un dan blift et doabie. Daut es aul oppjewakjt un dan foa ekj toom Gym, dan kaun ekj noch soon lude Musik aunhaben, oba ieescht mien Vestaunt dreit dan aul aundasch. Oh. Ekj weet nich, aus daut Senn moakt. Interesting, jo. So, ekj wudd sajen, daut wudd veleicht eent sennen. Ooda even daut ieescht een cold Shower nämen. Jo. Un dan läsen gonen. Un dan toom Gym un dan, daut es daut äwa vondoag. Jo. Actually, jo, daut, ekj jleew, daut es werkjlich sea important. Wan du kaust ieescht zemorjes een cold shower. Ekj doo, ekj kom daut uk nich no. Oba daut es Andrew Huberman, dee wudd sajen, wan, jo, dee ieeschte, daut es fuaz aus du oppwakjst, daut es, wan du kaust cold shower ooda een cold plunge es en Ieswota nenn. Daut deit soo väl Dopamin en dien Kopp nenn, releasing. Un dan jleew ekj, waut sajcht daut, 4 bat 8 Stunden waut daut blift. Un daut jeft die een bät dän Drive, du west mea doonen. Von jo, oba ekj schauf nich. Daut du hast een bät dän Gusto, waut emma. Jo. Un daut fa mie, daut wan ekj wudd sajen, okay, waut wudd miene ideal morning routine sennen? Daut waut ekj wudd jleichen to doonen, daut wudd sennen definitely een cold shower, even wan ekj kunn en de Bad oppstalen. Dan jieda Morjes ieescht, du best nu aun hupsen. Best dan, jo, dan best opp, dan best opp. Jo. Oba jo, een Dinkj waut ekj uk hab utjefungen, daut es nu, jo, mie kjemt ekj lang nich aules nu, oba even daut wan ekj kaun, jo, ieescht Morjes, waut emma ekj doo, cold shower, oba dan uk stretching, jieda Dach stretching. Ekj wensch, ekj kaun daut foaken nu. Daut es jieda Muscle, daut es bloos eemol utrakjen, de Jelenkja met je popping, waut emma. Krakjt daut es een Miet soo een Hint daut. Dan woa ekj aun, dan sie ekj derch dän Dach sea väl jelotna. Even, ekj jleew, see sajen, jo, daut Stress un daut Emotions, dee doonen sikj en dän Kjarpa spikjren, en diene Muskeln. Sea väl, un du sea Stress best, daut jeit en diene Schullasch nenn, Schullasch en Jnekj. Un soone Dinja, wan du kaust een full stretching routine haben, ekj jleew, daut es sea important. Bloos dän Dach rajcht setten. Jo, daut wudd mie sea moaken, wan ekj haud mol jeprooft om sowes, daut Stretching ver dem Schlopen gonen. Un ieescht soo feel ekj soo, ekj sie dolla relaxed, toom enschlopen. Ekj kaun bosich enschlopen. Un ekj frie dolla derch de Nacht. Jo. Jo, ekj jleew, daut es sea important. Oh, un jo, un een aundret Dinkj fa mie, daut wudd definitely uk sennen, daut es well Gym. Un zemorjes, ooda even bloos fa een Walk gonen. Daut, I mean, nu es ekj hab een kjlienen Chaparrito hinja. Oba met dän toop, daut es nu, jo, I guess daut es wuarom ekj kjeene morning routine hab. Jo. Soo fuaz aus ekj opp sie, dan well ekj fa een Walk gonen. Oba soo lang du some physical activity deist. Daut bodat nich, ekj jleew nich, daut bodat nich waut et es. Jo. Oba soo lang du dien Kjarpa somehow bewäajen deist. Jo. Un dän Walk, ekj wudd sajen, daut es eent von miene favorite Dinja em Läwen. Waut dan, du kaust stell gonen, kaust denkjen. Ooda dan kaun, daut es een Audio, eene Bibel aunmoaken, ooda een Podcast, ooda een Audiobook. Daut es endless options. Dan, jo, un doa kaust uk dien Dach setting. Met daut waut du dan jetzt horchen deist, daut actually, daut jeit mie väl sea scheen, wan ekj zemorjes ieescht vom Walk gonen, ekj horch een Podcast jetzt aun. Daut Dinkj waut ekj dän Dach well doonen, nich, ooda even bloos something met aun productivity or creativity. Soo wan mie met just dän Uphyping daut. Jo. Wan ekj dan trigjkom, dan saj ekj, okay, nu well ekj schaufen. Jo, daut soo. Ekj proow daut actually vondoag. Ekj deed zemorjes, hieed ekj een Podcast. Jo. Un ieescht wia daut, daut du sajchst, een Tone Setting fa dän Dach. Soo Dinja waut mie sest wudden veleicht een bät schwierich scheenen ooda waut emma. Wua maun een kjlien bät dolla äwa grabbeln, waut ekj to doonen ooda nich. Jo. Doa jinkj ekj bloos äwa, soo ekj kunn bloos doonen. Jo. Soo, daut, jo, daut stemt. Jo. Un noch een Dinkj. Just Dallas Buick ooda journaling. Ekj jleew uk, wudd es sea, I mean, daut hab ekj aul lang Tiet jedonen. Daut haft mie sea väl jeholpen. Un zemorjes bloos, I mean, dän 5-minute journal, waut veleicht mol von jehieet haben, nä? Daut es bloos een simple, jo, 5 Minuten, dee daut, dee satst du, dree Dinja, dee, jieda Dach schriefst du, dree Dinja, waut ekj dankboa fa sie. Un dree Dinja, waut ekj vondoag well onbedinjt doonen. Or even, ekj wudd sajen, bloos een Dinkj. Soo, wan ekj saj, daut, de Froag stalen, daut, waut well ekj vondoag doonen, daut daut woat een gooda Dach jewast sennen. Een Dinkj. Wan du daut kaust vollbrinjen, it doesn't matter woo de äwaje Dach jegonen es, oba du kaust sajen, daut es een feina Dach jewast. Ekj hab daut Dinkj jedonen. Jo, daut soo. Mie haft daut foaken soo, wan ekj mie väajenomen hab, ekj well soon Dinkj doonen äwa Dach. Ooda ekj hab veleicht een noch schwoaret Dinkj jedonen, waut ekj sest nich wudd doonen. Un daut es gaunz, soo aus du sajchst, daut es gaunz eendoont, aus mien äwaja Dach ea noch schlajcht jewast es. Jo. Oba wan du soo waut trigjkjikjst, ah, daut eene Dinkj hab ekj kunt doonen. Jo. Daut es, om soo waut du feelst die fein. Un dan, jo, woo schlajcht dien Dach jewast es. That's right. Jo, daut es een feina. Jo. Un I guess whatever, wan du even, wan du west een Dinkj goot aun woaren, soo aus Musikj äwen ooda something. Jo, nu wudd ekj veleicht, should daut nich daut ieeschte zemorjes doonen, kjlien bät. Oba jo, I mean, daut es wuarom, daut es super creativity, jo. Jo. Woo du dien zemorjes kaust soo arranging, daut daut best daut du kaust jieda Dach proowen dän gaunz basten Dach kjrieen, waut du Daut du produktiv kaust sennen, waut That's right. Zemorjes. Jo. Noch eemol een kjlien bät trigj, waut wie ieescht von vetalden. Ekj wudd jieda een recommending, to doonen, finj daut ut, woo väl du handlen kaust derch dän Dach ooda en dien Läwen. Proow bloos gaunz bat em Enj to komen, soo bat de Kaunt, bat du feelst, ekj kaun nich mea. Un dan weetst du eemol, waut dien Limit es. Un dan stap een kjlien bät trigj. Wan dan weetst du, ekj woa hia kjeen fein schaufen. Daut es fein produktiv schaufen. Wan ekj hab eemol jeprooft, ah, dit es woo wiet ekj kaun komen, ea ekj woa utbrennen. Un dan een kjlien bät trigj stappen un, okay, daut es nu woa ekj een kjlien bät aun waut ekj sie. Jo. Ekj hab daut jedonen, ekj mott sajen, daut haft mie een Deel jelieet. Woo wurscht du daut doonen? Du wurscht bloos mol een Dach soo sea schaufen aus du kaust? Ooda woo wurscht du daut utfinjen, woo diene Kaunt es? Fa mie wia daut soo, ekj hab mie too väl äwajenomen, too väl veschiedne Dinja. Un doa wort ekj bloos aun, okay, oh, jo, ekj kaun nich mea. Dit es de absolute limit von mien Vestaunt. Jo. Soo, doa wort ekj aun, okay, ekj mott een poa Dinja aufsajen un leewa de aundre Dinja seenen bäta to doonen. Oba daut es eene feine Froag, daut es, woo wurscht du daut actually doonen? Ekj weet nich, ekj jleew, fa jieda Mensch wudd et veschieden sennen. Oba jo, daut es veleicht, aus du sajchst, du, een Dach fangst du bloos ut, du woascht aun, oh jo, nu hab ekj, daut es too väl. Jo. Dan best du een bät offspeeden. Instead of die derch jieda Dach kwälen un stressen. Wan een Burnout kjemt von too lang jestrest sennen, jo, too lange Tiet, un dan brennst du ut. Un dan best du veleicht nich mea produktiv. Dan best, lat die aules schwierich un best nuscht doonen. Jo. Soo. Jo. Jo, daut sitt mie nich mea aun Kopp. Jo. Actually, een Dinkj, waut ekj noch wudd sajen, sea wichtich es fa, actually, ekj doo met daut aunfangen. Jistren dan räd wie von, jetzt es mol een System oppstalen, wan du too väl em Läwen to werkjlich deist, nich? Eena haft too väl em Gonen, jo, oba dan kaun productive bliewen. Un ekj räd von dit Buak, woo läs ekj daut? Getting Things Done. Getting Things Done. Wan jie woaren kjikjen, ekj hab haulf derchjeläst, dan jeef ekj opp. Oba ekj wudd dit Buak sea toroden fa somebody, waut een sea drocket Läwen haft, waut du bloos kaust dien gaunzet Läwen aufloaden von dien Kopp. Daut du hast, du bust een System buta die selfst, wua aules nenjeit, daut du nich, daut de Kopp dee haft, wan du een niea Task ooda eene Oppgow kjemst, dan moakt dee daut een nieen Loop, nich? Ooda daut es een Wajch opp, okay. Hia, jo, wuarom sent een piece of real estate en dien Kopp, daut es nu waut wajchjesat fa dit eene Task. Waut daut ieescht foadich woat, dan woat de Memory ooda de real estate woat fuatjenomen fa waut aundret. Oba soo lang aus de Task dan soo blift, dan es et emma een Henj en dien Kopp, waut du die waut denkjst, waut, daut denkjt maun ech dan, dit un daut nich. Waut de Schriewa, dee sajcht, wan du daut kaust aula aufloaden, du hast een System, daut es soo fein oppjesat, du kaust aules opp daut vetruen, wan ekj daut doa spären hab, ekj weet daut waut woat trigj oppkomen, ekj woa daut seenen, wan et ieescht needich es, ekj bruck nich wieda äwa worryen. Un dan dee sajcht, The Art of Stress-Free Productivity. Daut es een, ekj weet nich, daut kaun ekj noch nich utjefongen. Jo. Oba Ekj kaun seenen, woo daut schaufen wudd. Mie moakt daut een Deel Senn, wan, soo aus du sajchst, aul dee kjliene Dinja, waut henj en dien Kopp sent, soo aus een frescha Task ooda waut emma, daut es waut dee soo meed moaken, daut derch dän Dach. Jo. I mean, jo, waut, I mean, een Dinkj waut hee, wan du daut Buak aunfangst to läsen, de ieeschte waut Chapters, dee gonen bloos derch, daut es jieda eenzelne Dinkj en dien Läwen proowen to organisieren. Daut es aul diene, daut es aule bita Information waut wie emma haben, nich? Daut es met, jo, okay, de eene Government Numma, de Code, jo, Code, saj, Social Insurance Numma, daut es mien Adress, mien, daut sent soo väl kjliene Details, nich? Ekj haud daut emma en mien Phone, en eene Apps west, en aundre Apps noch daut aundre, daut es met all over the place. Jo. Daut, daut aula organizing. Un dee Task somehow organizing met Calendar, I mean, ekj wull nich gaunz nogonen. Oba dan haft hee eene Inbox. Jieda Dinkj waut doa nenn kjemt, daut woat jo en de Inbox nenn. Un daut es wua ekj nu waut trigj no kom, wua ekj daut ieeschte von räden well, daut du jieda Wäakj daut en Review hast. Ekj jleew, daut es sea important, wan du west een productive Läwen fieren. Ekj kom daut uk nich no. Oba wan ekj daut doo no kom, es, ekj woa bloos eemol fa mie daut halpen. Daut es eemol de Wäakj, du satst die dol un du jeist aules derch, waut doa nu jrods en dien Läwen aunjeit. Un mie kaust met je seenen, daut waut mie werkjlich, waut doa needich es, waut doa nich needich es. Un aules wada organizing. Wiels wan du daut nich deist, ekj woa, no matter waut fa System eena oppstalen deit, daut vekjäwelt boolt. Ekj hab sea väl, ekj hab een bät soon, ekj weet nich, een garbage Loch voll Systems. Aules waut ekj jeprooft hab. Jo, ekj kaun die vestonen. Jo. Un du proowst een fresche Dinkj un, jo, ekj meen, daut es een sea feine Idee. Foaken wensch ekj, du kaust bloos dien Vestaunt Programming fa nieen Habit. Daut ekj nu bloos wudd auntypen, daut es de niee Habit waut ekj well han. Jo. Enter, un dan hab ekj dän Habit. Daut es krakjt soo, woo ekj met de Reviews nu doo. Jo. Wan ekj jieda eene Wäakj kaun trigjkjikjen, waut hab ekj beschekjt de Wäakj, waut haft mie wieda jeholpen, waut haft nich. Daut waut nich haft, daut doo ekj rutschaufen, daut doo ekj em Garbage nenn. Jo. Un dan de Dinja, waut mie jeholpen han, dee proow ekj bäta aun to woaren. Jo. I mean, Elon Musk, dee schauft aul aun daut. De Neuralink Chip. Jo. Ekj jleew, daut es daut eventual, daut Ziel eventually, dee bät dän Kost en dän Kopp nenn Programm, ekj sie nich äwadänkj. But I doubt. Jo, ekj weet nich, aus waut schaufen. Ekj woa almost nich von de ieeschte sennen, waut doa aun de Line-up stunt, dän Chip kjrieen. Dan sent wie de twee. Jo. No, I mean, yeah, I guess, een Dinkj waut ekj noch wudd sajen es von Productivity, ooda daut, un doa bie lia dien Computer goot to brucken. Wiels de Computer, dee es doafäa oppjesat, daut dee dien Läwen kaun leicht moaken. Daut es fa een meist soo complicated daut aula to lieren. Oba lia die daut, diene Shortcuts. Un de Apps, waut die kjennen dien Läwen soo väl leichta moaken. Bruck AI, daut AI kaun soo väl Dinja doonen fa die, waut du never, waut du nich, waut almost bloos es boring, menial work es. Jo. Daut es een E-Mail schriewen ooda waut emma. Jo, daut es een E-Mail schriewen ooda lange Documents derchläsen. Un Jo, daut es soo. Un doa wudd een Review wada met aunkomen. Jo. Ekj kjikj doa, wua die veleicht aun die väl Tiet wajchjeit aum Dach. Jo. Daut es fa krakjt soone boring tasks. Un wan du dee kaust delegating, daut es wiedajäwen un entwäda somebody else betolen toom daut doonen, ooda even AI brucken. Jo. Dan spoascht du dee Tiet aul trigj toom irjent waut doonen, waut dolla produktiv es. Jo. I guess, bloos een Dinkj noch, waut wie aul uk von jerät haben, daut es sure mea, daut du diene Batterie emma oppchargen deist, Breaks nämen. Jo, derch dän Dach. Jo, intentional. Nich de Phone Breaks. Du sajchst, okay, nu woa ekj een Break nämen, dan go ekj aun mien Phone. Ekj saj, daut es nich resting. Daut es die bloos distracting. Jo. Auflenken. Actually, distraction. Daut es een sea groota productivity killer. Jo. Ekj laus een Artikel von eena, dee säd, daut, oh jo, nu kjemt aul daut AI, daut es soo väl Vespräakjen, daut waut wie nu aules von kjennen buen. Un wie seenen oba nich werkjlich mol waut. Nich, dee wudden nich sajen, soo sea, Dinja wudden nich soo busy sennen, moving, soo väl AI es. De Froag es, wuarom es daut? Un ekj jleew, daut wia Distractions. Wie haben too väl Distractions, too väl Menschen, dee wudden jieren wellen waut buen, oba et es soo väl leichta, bloos distracted to woaren. So it doesn't matter daut wie aul dise AI Tools haben. Wan dee kjeena es, dan dee brucken, daut halpt nich. Jo, daut soo. Soo. Soo, du motst werkjlich, wan du mol äwadenkjst, motst du von zemorjes bat zeowes intentional sennen äwa waut du deist. Jo. Äwa grabblen, wuarom doo ekj dit? Daut es en dien Phone aungonen, du kjrichst een WhatsApp, du sitst nu un dan vejatst du uk aul, wua du best, waut du deist, un dan sitst du, oh, doa es een niea Status, drekj ekj doa opp, un dan scroll ekj derch. Jo. Oh, doa es een Link, go ekj doa aun. Jo. Un dan best du best gaunz veloaren. Jo. Ekj meen, een Phone kaun soo fein sennen, oba man. Wie Menschen sent aula Monkey Brains, wudd ekj sajen. Jo. Daut ons Vestaunt haft von een Dinkj no daut aundre. Jo. Un wie sent soo leicht distracted. Ekj wunda werkjlich, daut wan wie mol, wan mol een System jeef, waut die wudd werkjlich accountable hoolen, daut die, woo wudd ekj accountable sennen? Jo, verantwortlich. Verantwortlich hoolen, daut du kaust, emma wan du wellen Distraction aunkomen en dien Läwen, daut daut wudd soo een red button ooda whatever, een red flag. Jo, ooda connect die emma. Ooda connect die emma, jo. Noch een bäta. Jo. Bät daut es een Haunt aunlieren, nä? Jo. Un dan wurscht du fuaz aunwoaren, ah, ekj sie opp dän Wajch toom wada aufjelenkt woaren. Jo. Dan wurscht du fuaz trigjkomen. Jo. And I mean, in a way, waut du jetzt aul von rätst, ekj jleew, distractions, daut es uk bloos een Program en ons Kopp, toom veleicht, daut wie, daut es ne Tiet jewast, es goot, daut es goot jewast, daut wie oppmoakjsom sent, wan wie seenen daut something, nä, something waut een distraction es. Daut es veleicht goot, wie woaren daut aun. Wie soo kjennen hia ver sennen. Jo. So, daut es wuarom, daut es uk wada een Program, een habit, een aunjewant em Kopp, waut de, een purpose serving deit. Oba daut es aul vedreit worden. Waut wie foaken aul brucken. Jo. Jo, I mean, somebody spent a million dollar aun daut dee daut Program en ons Kopp kjennen brucken fa äa Vedeenst. Jo, daut es soo. Hast mol jehieet von TikTok? Ekj hab. China haft daut jemoakt, nich? Jo. Un bloos hia en de Western countries, soo waut wudd Canada, States, Mexico sennen, doa kaust du daut actually brucken. Well, wäa TikTok kjant, weet waut doa äwakjemt. Aulahaunt Onneedjet. Jo. En China loten dee äare Kjinja un Students nich mol daut seenen. Daut es äwa dee TikTok kjemt bloos Stoff äwa, waut an halpt, om sikj wieda utbilden. Soo, daut moakt die een kjlien bät denkjen. Jo. Daut es, waut es de goal hinja ons soo distracted hoolen, daut wie nich produktiv sent? Jo. Wie woaren soo sea entertained, daut wie komen goanich mea wieda. Jo, un dan noch soon cheap entertainment. Daut es, wua wie sellen sajen, dit es miene Tiet wieet, daut es werkjlich, daut es, wie sellen sajen, ha, daut doo ekj nich. Oba daut es soo interessaunt, woo läach ons standard jeworden es von aules. Daut es, jo. Woo wudd ekj sajen, we've set our bar so low. Daut es, wie, jo, daut es eene Tiet, wua daut soo sennen jewast, okay, daut es, wan wie wellen ons loten entertainen, wie woaren een Movie ooda een TV-Show, waut doa soo fein jeschräwen es, huach fein produzieet. Un nu es ons aul eent waut goot. Un dan haben wie doamet jedaunzt, daut es ons uk aul, jo, von ons uk aul nice. Jo. Daut brukt nuscht nich mea aunhoolen, daut jo von ons nice. Soo, wie läwen en eene Welt full of distractions. Un ekj jleew, daut es leichta aus ever, productive to sennen, oba uk schwanda. Von beid Sieden. Jo. Wäajen de jratste Prozent von Menschen sent too distracted, oba wie sent veleicht unja de Prozent met bie, waut distracted sent. Oh jo. Oba, I mean, jo, daut well ekj nich sajen von doa. Oba, I mean, I guess daut es gaunz simpel. Ekj wudd sajen, wan du, daut es von, wan ekj iernst sie met miene Oabeit, dan saj ekj bloos hia, daut es mau, okay, nu weet ekj, nu go ekj no de Oabeit. Mien Phone aun Do Not Disturb, ooda waut emma, un ekj schmiet daut wua en de hinjaschte Akj nenn. Dan es daut kjeen Trubbel. Daut es sea simpel. Daut, ekj well daut hia, oba foaken saj ekj, ah, ekj well daut hia bie mie hoolen, just in case. Just in case I got some business to attend. Jo. Hey, es daut veleicht wuarom soone groote Businessmana foaken personal assistants haben? Daut es Menschen, derch wua aule Information jeit, un dee säwen daut derch, daut waut werkjlich wichtich es, leiden dee to dän Businessman, un waut nich wichtich es, daut doonen dee bloos rut. Jo, daut moakt Senn. Un een Dinkj, waut ekj noch hia von Napoleon Dynamite, dee wudd, nä, waut räd ekj? Daut es een TV character, een movie character. No, well, daut es Napoleon. Jo, Napoleon, the French Revolution. Napoleon Bonaparte? Could be. Jo, ekj jleew, daut kaun sennen. The Napoleon, nich? Jo, the Napoleon, jo, ekj jleew von de 1700s. Oh jo. Anyway, dee haud een Habit, wan hee deed siene Breew emma nich opmoaken aus twee Wäakj no waut hee dee jekjräajen haud. Ekj saj, jo, oba aul dee Trubbels waut hee aum schriewen deed, oba dan wieren aul jeleest. Man. Soo wie ons WhatsApp mol soo brucken? Jo. Jo, twee Wäakj, wie doonen daut, nä? Jo, dan saj ekj trigj, un dan saj ekj, jo, oh, daut es aul jeleest, don't worry about it. Oh, well, daut wia leicht. Jo. Jo. I mean, daut wia, I mean, von Leida, daut moakt Senn. Jo. Leida, see sellen nich sikj wäajen jieda kjliene Dinkj worryen. Un de big picture es dan waut daut aul aundasch aunwoaren aus derch een WhatsApp ooda een Breef. Jo. Ekj hab foaken jegrubbelt, Victor, wie kjennen doonen daut nich. Daut es daut ekj kaun mien Phone bie mie haben, fa aul de wichtje Dinja, oba doa komen soo väl aundre Dinja aun, waut die distracting doonen. Daut es daut, brukt bloos fa eene Sekund sennen. Jo. Oba dee eene Sekund rieekjt too, om die gaunz aufschmieten von däm Wajch, wua du bowen wieescht. Daut, jo, een Dinkj, daut es een Dinkj, waut ekj mie wudd jlikjen to proowen, nich een Phone to haben. Daut, jo, en Krakjt woat je daut Movie, kjeem daut Movie rut Oppenheimer, wua de Atombomb woat jemoakt. Jo. Un de Director von daut Movie, Christopher Nolan, ekj wudd sajen, es eena von de, nich de Top Directors, waut de Movies moaken, nä. Es sea huach aunjeseenen, oba dee haft een Habit, hee haft never een Phone bie sikj. Wäajens hee es soo intentional about siene Art, waut hee moaken deit. Hee well nich irjent een Garbage nenkjrieen. Wan something fält von am, dan kjennen see derch dän sien Assistant jrod am contacting. Wow. Oba daut sett mie daut noch mol mea kjrafftich. Daut, jo, mol proowen. For sure. Jo, daut es even opp een smaller scale, daut es opp een kjlandret Bilt. Waut ekj aul mol aul jedocht hab, es nich mol WhatsApp brucken, onbedinjt. Bloos fa daut gaunz Needichste. Un dan een bät een System haben, wan somebody waut von die well, dee kaun die phone. Wuarom? Wäajen, wan somebody die oppphone well, dan woat dee jrabblen, es daut werkjlich needich, daut ekj dän phone. Wan et needich es, woa ekj dän phone, wan et nich werkjlich needich es, ah, dan, wäajen kjeenem jeit daut scheen phone. Jo. Dan woa ekj daut bloos nich doonen. Jo, dee es friction. Waut wudd friction sennen? Du moakst et schwanda fa een Mensch, die to erreichen. Jo. Daut es mäajlich, die to erreichen, oba daut es sea schwierich. Jo. Sonda daut dee Menschen sikj selfst aul filtren von die. Aulsoo, fuaz weinja Contacts, ooda weinja Dinja toom äwasorjen. Jo. Interesting. Ekj wunda, aus daut wudd schaufen. Jo, ekj jleew jo. Or even just, ekj weet, eenje Guys, doa hab ekj jehieet, daut aus de E-Mails doa noch moot wieren, dee wudden bloos een Robot ooda just een automatic E-Mail trigjschekjen. Wan somebody een E-Mail schekjt, daut sajcht, hey, ekj doo bloos Donnadach von 9 bat 12 doo miene E-Mails replyen. So, daut es wan de Reply woat komen, so, dan weetst. Well, daut wudd ekj met WhatsApp uk kjennen doonen. Du kaust bloos een Business Account opmoaken un een automated Reply moaken. Oh, du kaust? Jo. Oh, really? Jo. So, dee wudd ekj even kjennen doonen. Daut es, ekj sie nu groots busy, wan die waut needich fält, phone mie. Jo. Un wan nich, dan woa ekj lota to die replyen. Un dan veleicht bloos eene Tiet en dien Dach haben, wua du diene WhatsApps derchkjikjen deist, veleicht eene haulwe Stund to Sied saten, intentional. Dit es wan ekj well miene WhatsApps derchkjikjen. Un dan äwa eene Tiet von Dach, wan irjentwäm werkjlich waut fält, dee woat die phone. Jo. Un wan dee die waut schekjen well, okay, daut kaun äwa WhatsApp jedonen woaren, oba dan weetst du, okay, ekj mott dis un dis Nomen aundrekjen un du hast daut Dokument, waut ekj saul nu seenen. Daut eensje Trubbel met daut Dinkj, en Kanada, du hast nich WhatsApp-Mode. Un mien Wieet, dee haud emma wada aum Phone. Phone aum Dach äwa. So, ekj weet nich. Oba hia dan wudd et schaufen. Hia aum de Kant, jo. Wan hia, ekj wudd sajen, WhatsApp es eent von Numma eent. Jo. Toom communicating hia dan. Jo. Oba jo, jo, daut sent definitely Wäaj. Ekj jleew, doa woat boolt komen, somebody woat daut, dän AI Assistant moaken, waut dee kaun aul diene incoming messages filtering. So, wan ekj, du hast dän AI System, ekj schriew die, mie fält something. Un de AI, dee kjant soo väl von diene Dinja, dee wudd sajen, okay, well, wan die dit Dokument fält, ekj kaun die daut hia fuaz schekjen. Ooda ekj kaun Orlando een Message jäwen, waut du west. Ah. Something es daut. Ekj jleew, daut kjemt, daut es boolt waut doa. Oba wan, ekj jleew, somebody moakt daut aul. Has to be. Nich mäajlich es daut aul. Jo. Daut wudd actually uk nice sennen. Ekj wudd et brucken, for sure. Jo. Oba, jo, in terms of productivity, I mean, daut, du kaust die gaunz em Haunt schaufen, du kaust Goals haben, oba daut es uk sea wichtich, bloos wan du waut achieving deist, du best celebrating, de kjliene Dinja. Jo. Nich bloos de groote Goals celebrating, ooda de groote Achievements. Soo aus du sajchst, de Dinja, waut ekj jedonen hab dän Dach, jedeelt derch de Tiet, mol dän Fun Factor. Jo, daut haft scheen jegonen. Jo. Daut es waut daut Läwen, jo, daut es dan waut sikj daut haundlen deit. Jo. Wan du hieescht soo väl von oole Menschen, daut es eent von de hechste Dinja, waut dee beschoden doonen, waut dee nich jedonen haben, es spend time met Famielje un Frind. Jo. Daut es Memories moaken, diene Tiet werkjlich enjoyen. Daut es, ekj kaun vestonen, du motst schaufen, om een Enkomen haben, oba du kaust opp soone Wies doonen, daut du weetst, die Tiet nemst fa Famielje, Frind un uk to Memories moaken. Daut moakt mie Senn. Un daut doo wie Dietsche väl to weinich von. Jo. Ooda de jratste Prozent von ons. Jo. Soo jo, toom oppwrappen, ekj wudd sajen, sat die eemol dol, kjikj äwa, soo aus du sajchst, een Review moaken. Kjikj äwa de Dinja, waut die veleicht hindren doonen, produktiv to sennen. Un de Dinja, waut die halpen, bruck dee dolla. Un dee, waut die hindren doonen, dee doo rut. Un proow daut mol. Un fang dien Zemorjes intentional aun. Met, ekj well een cold shower nämen, ekj well veleicht läsen, Podcast horchen, ooda tom Gym foaren. Un du woascht enwoaren, diene Produktivität woat soo väl hecha gonen. Jo. Jo, un dän Zemorjes, jo, I mean, daut es diene Tiet. Daut es de baste Tiet aum Dach. Jo. Daut es de most, oh, ekj jleew, feinste. Oba jo, daut es de baste Tiet aum Dach, jo, de dieeschte brukt dee. Un ekj weet nich, nich jieda Mensch, dee schauft es daut, oba daut es ekj noch nich, jo. Jo. Ekj would agree met die. Jo. But I guess, jo, daut es aules, waut wie weeten. Ooda aules, waut ekj haud to sajen von productivity. Ekj jleew, same here. Nu groots kaun ekj nich äwa aundre Points denkjen, so. Jo. Daut es nu goot lang jeworden. Jo. Oba jo, dankscheen fa horchen. Räd, jo, näakjstet Mol. Yes, sir.